Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kun ni rɔɔd ba. Kun tëë ni rɔɔd ba. Cɛ rɔ gua̱a̱r kɛ nhial lɔ cun lupkɛ. Number 1. Ɛ kuäär bɛɛl. Number 2, 3. A ruac ba kɛ piny kɛ nhial ɛ. Aleluya. Amen. Tɔ̱ kɛ bï kɔn kuec a ni dɔ̱r ba. Aleluya. Kun lo̱o̱r kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ bi cɔl kuec kɛ jɛ bɛ kuäär kɔ ci cɔl i̱ tëë kɛ kɛ wi̱i̱ kɛ kɛ kuɔrɔ. Aleluya. Amen. Cɛ wä kuäär bɛ cun lupkɛ. Ɛ kuäär bɛɛl, kuäär bɛ bɛɛl ni bɛ, bɛɛl lɔc ram mi luth Kuɔth. Kɛ ci Bayböl na jɔɔc ni, mi wa yɔc yɔc kuäär kɔ mi jɛ ni, kɛ na wuni, cuarɛ jɛ mɛ kɔ kuäär kɔ bɛɛl ni bɛ, ya lɔcdu. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kuäär kɔ bɛɛl ni lɔc nath, mi jɛ ni luth kɔ Kuɔth. Kä ram mɛ divide ba bi Kuoth puɔrä mɔ kɛ thaani ti gɔw. Kä bɛ lɔc ram mɛ nɛ ji̱n nɛ tɛn nɛ jakä kɔc. Kɛ ɣöö bä thaani bä ti. Aleluya. Kä bɛ la consequence ti dee jek ram mi te luth kɛ Kuoth. Bä ram mi sɛri kɛ thok bä ram mi thok. Ɛ ɣöö bi Kuoth Nhial luäk. Luäk ni ɣöö bi jiääk luäk. Ci ruac Kuɔth lat ɛ ɣöö bi raan Kuoth Nhial luäk. Min ba kɔn cɔl ɛ ɣöö ram ɛmɛ mi bɛ Kuoth, ɛ ɣöö bɛ jiääk bɛ yi̱k luäk. Aleluya. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ni Kuɔth ben jiaac ɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱cä. Kɛ ɣöö ɛ ta̱a̱ mi bɛ cuɔ̱n bi luɔ̱c ci Kuoth puɔ̱rä kä Kuoth tha̱a̱ŋ cɛ dee Kuoth puɔ̱rdu. Aleluya. Ɛ ɣöö bi raan Kuoth luɔth mi ca lar ŋa̱k ɛmɛ luth ɛ Kuoth. Ɛ ɣöö bɛ jiääk bɛ yi̱k luäk. Bɛ jiääk luäk ni mi ca wee ni mi jiääk kɛ mi ci jiääk bɛ nhiamdɛ bɛ päl jɛ päl ɛ gɔk bɛ jɛ naath päl jɛ gɔk bɛ jɛ Kuoth puɔ̱rä mi ci tuɔɔk mi jɛ Kuoth. Kä Bayböl tuk cɔw wa cio̱ŋ ɛ jɛ naŋ diɔ̱k wi̱cdɛ bä ŋuan. Aleluya. Wut mi cɔl i̱ Joseph kɛ kɔn mi ca kä mi ci wut mi cɔl i̱ Potiphar. Ki ci rɛy kɔn la ni cɛ dɛ rɛ la. Ci rɛy kɔn la nɛnɛ. Ruac Kuɔth cɛ rɛy ɣɔw kɔn mi ca käp ɛ wut ɛ ciɛk. Ci rɛy kɔn la ni ciɛk cɛ Joseph kui̱c rɛy ɣɔw. Ɛ wut mi tekɛ ma̱a̱n mi bɛ kɔn la tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Ɛ wut mi gɔaa mi tekɛ thur mi gɔaa. Ci rɛy kɔn la ni ɣɔw ci Joseph cuɛ jɛ käp ɛ cuɛ yio̱k a tɔ̱. Mi bɛ tɔ̱. Joseph ti kɛ la tiek ɛ ɣöö bärɔw ni kɛ li̱w ca kɔn kɔn diaal. Ɛŋu mi dee tuɔɔk mi dee ben tɔɔt kɛ wi̱c. Bum cɛ lat. Min kuɔn jakä bä ruac mi lo̱o̱k ci kɛ lat ɛ ɣöö rin kɛ wut ɛ duel jiɛk mɛ lat ɛ wa kɔn nhial kɛnɛ piny. Kef namul shagala azim de gidam Rab. Kɛnɛ la nhiam nath. Okay. Ni na jɛ Joseph ciɛ ni mɛ jɛ ban kuɛn kɛ kɛnɛ kuɛn. Ha? Joseph ɛ kuɛn. Mana ta kiri wä Joseph ciɛ wä lo̱k ni ciɛ. A duɔl na kɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kɛ wä wä dee duel jiɛ wä la waŋ kɔ. Ciɛ wä waŋ nath. Ciɛ wä waŋ ji̱ Egypt bia ni bia guic. Kiɛ ni wä ba tok raar in cɛ ni cak kamɛ. Lakin duɔl na kɛ Kuoth ɛ la rui̱ wä. Aleluya. A diɛn wä kɛ nuɔri. Kuoth ɛ kuɔk kɔn ɛ dee luɔth. Mi ca raan naŋ cäŋ nhial kɛ thaak ti jiaani kä wëë gua̱a̱th in tëë thi̱n wëë inɛn. Ji̱ dee wi̱i̱ te kul guur ɛ ben in lia̱a̱du. Aleluya. Lëë ɛ wut tuɔɔk inɛ. Te ɣöö li̱i̱ na ji̱ ɣöö ja̱k ni mar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni da̱ŋ muɔ̱ɔ̱n te. Ɛ wä lɛ kɛn te kum guur ni yɛn ɛ. Ci wä yɛn ɛ mɔ kum guur. Aleluya. Ci wä lɛ kɛn kum guur. Mi ci wä kɛn kam nhial. Bi Kuoth ben jɛ ɣöö cɛ ben kɛ wä mi ji̱ di̱t. Mi ci Kuoth ben jɛ kɛ nhial. Ba Kuoth ben jɛ ɣöö cɛ ben kɛ sikil mi dee diɛ. Mi wä cɛ ben kɛ nhial. Bi Kuoth ben jɛ ɣöö cɛ ben kɛ sikil mi dee diɛ. Aleluya. Amen. Ala ŋa ciɛ mi dee Kuoth na bi lo̱k kɛ jɛ. Wi̱i̱ dee te kul kul na mi lia̱a̱di. Ci dee lo̱k bi kap wi̱i̱ nhial. Bi wä ni. Jɛ rɛl rɔɔdɛ. Kä cuk kɛ Kuoth bi rɛl rɔɔdɛ. Kä la kɛ rɔ kɛ thaak kɛnɛ thaak kä bɛ wä mi ji̱ di̱t ben i̱ löö. Aleluya. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kɛ nyuur wi̱i̱ kɔak kueelɛ kä bä piny i̱ cieŋ nhial. Amäni piny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn a ruac ciɛ rɔ Kuɔth rɔ Kuɔth nhial. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn a ruac Kuɔth. Aleluya. Amen. Kɛn i̱ ci kɔn cuɔ̱ŋ kɛn a Kuɔth bä. Kä ci kɔn bä rɛy kɛn a bä do̱ran. Kɛ ɣöö lat Bayböl ɛ nɛnɛ. Nɛy diaal wä kɛ cuɔ̱ŋ. Ni kɔ dunia. Dunia bɛ sua, dunia. Go̱r ni da̱ŋ rɛw ni wa. Go̱r ni da̱ŋ rɛw wut kɛ ni nyaŋ. Sɛ rɛy kɛ. Cu da̱ŋ thilɛ ciɛ nɛmɛ ciɛ gua̱a̱r, ciɛ gua̱a̱r luɔ̱k yiëë ni jiɛ. Tiɛ mi nyuɔth ni ya. Ni da̱ŋ rɛw ti mi thilɛ cuŋä. Kä jɛ ben kɛ path a ri cɔal a i̱ wä mɛ kɛ ruaar. Go̱o̱r kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu mi dee tuɔɔk? Dee ci dee kɛ tuɔɔk bɛ jɛn a path a ri ci dee. Ɛŋu dee jɛn a path a ri yɔ? Aleluya. Na lo̱k kɛ path a ri kɛ lo̱k kɛ wa̱i̱ ni kiɛn ɛ ti dee. Lakin path a ri path a ri wi̱i̱ dun. Aleluya. Aleluya. Path a ri wi̱i̱ dun. Path a ri kɛ rɛ path. Jaw ran dun kɔ bi yɛn diaal. Mi yɛn ɛ jɛ kɛ ni duŋ a rɔ yɔ. Rɔ kɔ mi kiɛ mi ca la mɛn an kɔ kɛ ni na. Ka duk kɛ ta pa ni path a ri. Rɔ kɔ kɛ ni. Ni kɔ kɛ kɛ tumuni ka buay. Ka path a ri kɛ life. Aleluya kɛ namba. Ni ca ka la dudu kɛ ipi path a ri. Mi lugu kɛ ci di ka ipi path a ri la kɛ mɛ ni ka ipi buay. Aleluya. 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 Lo̱k yɛn buay. Mi lo̱k yɛn buay kä yɛ rɛy muɔth. Kä mi la̱t kɛ rɛy muɔth cikɛ jay ni kɛ path a ri. Amen. Kä ni te rɛy muɔth cikɛ rɔm muɔth a ka̱n Jerusalem wä Jerusalem wä buay. Mi buay buay ca. Kä ni te rɛy muɔth go̱r. Ɛn a mi lo̱k path a ri ni wi̱i̱ muɔth lɛ. Ama ni cieŋ na jɛ muɔth ti bɛ cieŋ na go̱r. Te ni path a ri. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kɔn can te mi luth kɛ kɔ puɔrä. Amen. Min rɔ jɛ na tɔn bɛ. Min rɔ jɛ pin nɛ. Mi wan. Mi wan. Tɛmɛ mi lɔ wec. Duɔrɛ mi ca mi ca na kɛ brother kɔ mi lɔ wan mi lɔ wec a bɔrɔ jɛ. Mi wan. Ŋu yɛ lɛ lɔ. Yɛn ɛ ti cia nɛn mi te lɛ nyaŋ. Kä nyi cɛ nyaŋ mi kɛ nɛn te lɛ. Aleluya. Aleluya. Nyaŋ mɛ ca piny kä nyi nɛ ŋa̱c. Lakin nyi cɛ nyaŋ mi kɛ nɛn te nyaŋ mɛ piny. Aleluya. Mi ti rɔ ti rɔ. Aleluya. Mi ni ko tuɔɔr. Thok bi ni ram mi bi ni cieŋ ci ma cieŋ ci do̱r. Aleluya. Aleluya. Tɔn na duel. In tɔn in wɛrɛ ka kɔ bara ka yɛ. Ayɛ na da consequence ti la yɛ ram ti ni sɔ. Ama ti kuna ya ti ba ni tu tɛ wɔ. Wut bi jal ikɛ ni ane ko kɔn ko mɛ ci duel rɛ ka bi yɛ. Rɔmɛ ka tok raar ka bi Eden bi ci li̱w. A Kuoth ɛmɛ ci li̱w kiɛ i̱ kɛn Adam ɛmɛ ci li̱w. I̱ kɛn Adam ci li̱w nhiam kɛ nhial. A Kuoth ɛmɛ ci li̱w. I̱ kɛn Adam. Buk mi cɔal i̱ Nɛbukadnɛsar mëë cɛ rɔ liak nhiam kɔm puɔ̱rɛdɛ. Ama mëë ci dak kɛ juaac. A Kuoth ɛmɛ i̱ dak kɛ juaac kiɛ Nɛbukadnɛsar. Nɛbukadnɛsar. Aleluya. Wut mi cɔal i̱ Thɔɔl mëë cɛ ti luth nyɔk Kuɔth Nhial kɛnɛ piny. Cuɛ wä nööni wä kɛnɛ kuäär ni mɛnɛ kɛ mëë ca lat i̱ ba näk. Mëë cu Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛlɛ rɔ wä ci lo̱k. Ku wä nyɔk ti te luth kɛ nyɔkdä. Ca ji̱ lo̱k bä bi lo̱k bä ci lo̱k. Ama mëë ca wä kuäär a Kuoth mëë ca wä kuäär kiɛ Thɔɔl. Ɛ Thɔɔl. Jiök ni wä thiec ni duŋ mi ci lat bɛ pɛn wi̱i̱du. Mi ci lat bɛ pɛn wi̱i̱du. Lat bɛ pɛn wi̱i̱du. An mi ci lat bɛ pɛn wi̱i̱du. Aleluya. Amen. Aleluya. Consequence ca lat ran la pɛn wi̱i̱du. Ram mi ci lat kɛ juac ɛn ɛ bɛ pɛn ran run bärɔw. Ciɛ Kuoth Kuoth mi dee mi te jiök ni kɔn kuäär kɛ kɛ juac la thor. Mëë ci te wi̱i̱ kɛ Kuoth cuɔ lat kɛ juac. Wut mi cɔal i̱ Hili ci rɔ kɔmɔ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny rɔɔdɛ jay. Ɛ ɣöö Hili jɛn ji̱ dhuaaru, yɛn bia te rɛy ka̱a̱k, bia te rɛy dhɔrɔ, bia te rɛy dhɔrɔ kä kɛn nɔmɔ ruac ti jiɛn dhɔr guur. Ci rɔ kɔmɔ kɛ ɣöö ci Hili bä thil luth kä ci rin ruac ga̱a̱n kɛ. Ci Bayböl ɛ lat ɣöö ci Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ lat ɣöö Hili ci cɛ nɛy cɔl ɛ nɛɛn. Ɔ, ɣän kɛ da̱ŋ lat ɛ ɣöö ji̱n yɛn dhɔr guur bia tekɛ kɛ mɛ mat ruacdä amäni cieŋ kɛ bi ɣöö tämɛ. Ini ɛn bä luɔ̱ŋ ɛ rap i̱ luthä. Kä dhɔru bä dhaadu cɛ bi tekɛ dua̱a̱. Ruac ɛ jɛ la dhaadu cakɛ. La wa ci kɔrɔ la ŋɛr, Kuoth la ŋɛr rɛ wä ni ti la thil ni ti jɛ. Aleluya. Cɛ wee ni ɣän te dueer kɔ jɛ thɔr pa̱ny na kuäär. Kä jɛ ni kuany ɣän cɛ wee te dueer lɔ bɛ rɛ bɛ. Kɛ go̱o̱r rɛ bɛ woc. Kuoth la ŋɛr rɛ wä ni ti la thil ni. Ti ni Kuoth puɔ̱rä. Amen. Aleluya. Amen. Wä pɛn ci kɔn ku luth. Nɛ Kuoth puɔ̱rä kɛ jɛ na tɔw. Wä mi jɛ nyɛ. Ɛn cɔl a ŋi̱i̱c wä mi Yunus. Cɛ yom a wä ci kɔn dan tɔw. Mi tɔw kɔn mi Yunus. Lakin cɛ mi tɔw rɔ piny bä Kuɔth. True. Ciɛ mɔ. Ciɛ di tɔ̱. Kä duer piny bä Kuɔth. Aleluya. Ci rɔ tɔ̱ kɔn mi kɛ kɛ. Yi ci rɔ tɔ̱ kɔn mi kɛ kɛ. Tɔ̱ rɔ piny bä Kuɔth. Kɛ ci Bayböl lat i̱di ni diaal luth kɛ Kuoth. Bi jɛ Kuoth Nhial puɔ̱ny kä bɛ raan luth Kuoth. Yes, amen. Kä lat Bayböl ɛnɛnɛ. Kä ba, aleluya, aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ri kɔ dhɔk kɛ cum kɛ thok kɛ aleluya. Yes, amen. Cum kɛ kä ni kɛ jɔw rɛ ŋa̱c rɔ Kuoth sɛt aleluya. Amen. Ci kɛ kɛ na jiök nɛnɛ. Kä Bayböl di ci Kuoth kɛ mi kɛ nyaŋ rɛ wurɛ bä däk. Kuɛ la bäskɛl bä rɔ bä diɔ̱k. Ti bä bä la diɔ̱k bä rɔ bä luth Kuoth. Bɛ jɔk mi jɛ la bi tɛdɛ. Bä bä kɛ jɛ kä bi lɔcɛ tɛɛ. Ti bä bä la nɛmɛ ɛ jɛn puɔ̱th in ba puɔ̱th rɔ bi luth Kuoth. Yes. Bɛ jɛn bɛ kar gal gal bɛ nɛ. Aleluya. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Oh. I don't know when. Ɛn tɛkɛ bi lɔ wä ya. Ɛn ran luk ci wä ni a kuɛ kɛ ca nɛ kuɛ. Ci nɛ kɔn bɛ rɛ run lakin bɛ nɛ kulɛ bɛ dan. Aleluya. Aleluya. Lɔ bɛ nɛ tɛkɛ bɛ dun pa na kɔn bɛ nɛ na rɛ. No. No, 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 no. It's wrong. Kanɛ gur bɛ tɛkɛ ya kuɛ kɛ bɛ na. Ci nɛ kɔn bɛ wä ci nɛ bɛ kɔn kanɛ kɔn gur. No. Okay. Lim ni kɛ ni kɔn bɛ ci cɔwɛ la. Amen. Amen. Ɛ cɛ kuany ni wut la kuany ni na. Aleluya. Aleluya. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ɛ yiëë mi Kuoth Nhial a piny kɛnɛ piny. Amen. Kɛ ɣöö mi wä kɛn ci kɔn kɛ luth. Bi kɔn consequence kä ŋuan bi kɔn bi thik. Kɛ ɣöö thik mi la ji̱ kɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r. Mi kɛ kɔn lam nɔnɔ. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ni guic buɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nhial. Bɛ ben piny kɛ bok mi di̱i̱t. Ka cɛ ni na cɛ rɔ bi lɔŋ kɛ cɔŋ nhiam bä rɔ kɔs. Nɛy diaal ca bä luth. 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 Tekɛ gua̱a̱th mi ja̱ŋ ja̱ŋ ni. Kä cakɛ lo̱k ɣöö dee cäŋ ni ŋäk kä dee kɛ ben ka̱m raar ce̱tkɛ kuɛɛr ni wi̱cdɛ a cot. Bɛ dhɔr a pä ba̱ny raar. Yɔ ci ni di go̱o̱r kɛ kuɛt. Baba dɔŋ ni jɔk mɛ tɔk, tɔk, tɔk. Bä rɔ tha̱a̱ŋ raar. Aleluya. Aleluya. Ni turɛ tɔk ce̱tkɛ kuɛɛr. Tɔk rɔ piny bä Kuɔth. Kä piny bä Kuɔth ci na rɔ piny ba. Ram mi ci rɔ piny bä Kuɔth. Ɛ ram mi ci mi luth kɛ Kuoth. Ci rɔ bä nɛnɛ. Kɛ kɔn kä bɛ ti Cɛytan wä. Cɛ wä kä Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ci puɔ̱ny Kuoth Nhial kɛnɛ piny ci ni wä ci ni na. Ji̱n mi bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ja̱ŋ ni yop. Jɛn ram mi luth. Aleluya. Amen. Jɛn ram mi tekɛ luth. Ram mi wä cuŋ ni kä tekɛ ŋa̱th. Kä tekɛ luth kɛ Kuoth bi ni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ti nyuurä jɛ dee Kuoth ila. Kiɛ Cɛytan la. Dee ji̱ la ja̱ŋ nia. Ɛ ɣöö raan ni kɛ nɛ. Jɛn ram mi ŋa̱c jɛ ji̱ cäŋ ti ŋa̱c jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni. Lo̱k kɔc i̱ ba kɛ ɣöö ri yop. A cä ni jiɛɛn ɛ gaat kɛ cikɛ wä dhɔr däman yɛ. Cä na ram moc ɛ bɛ näk kɛ ɣöö bi ji̱ ɣöö do̱r ci Kuoth do̱r da̱ŋ kɛ cikɛ Kuoth do̱r Kuoth. Tiɛɛdi, tiɛɛdi. Kuoth kɛ Kuoth puɔ̱rä. Puɔ̱rä ji̱ la̱t ja̱a̱ŋ na. Kä ci kɛ tuɔɔk kä buk mi cɔal i̱ Moses. Kɛ kɔr kä mëë ci ja̱a̱ŋ wi̱i̱ rɛw wi̱i̱ ciek mi cɔal i̱ Mariam kɛnɛ däman Arun. Ca ŋäc ni yɛn cia puɔ̱ny ni kɛ wi̱i̱ yɛn ja̱a̱ŋ ni Moses rɛw. Ɛn Moses ram mi kɔn thɔn luɔth thil nhial kɛnɛ piny. Aleluya. Aleluya. Ram mi thil luth kɛ Kuoth cɛ rɔ piny bä Kuɔth. Kä ji̱ kɔn la kɛ tɔ̱ piny bä mi Kuɔth. Ji̱ ti̱i̱ raar ce̱tkɛ kuɛn kɛ wi̱i̱ a cop piny. Bi gua̱a̱th ben kɛ ba i̱ ben kui̱ Kuoth la guɔ̱k kɛ naath. Kä ba i̱ wä raar. Aleluya. Aleluya. Amen. Ɛn mɔ ci la pɛn i̱ wi̱i̱du. Kɛ ci Bayböl la jiök ni ci gua̱a̱th ben. Kɛ ɣöö bi kuäär ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny ben luth ni do̱r cɛ ben. Mi mɛn ci la bɛ pɛn i̱ wi̱i̱du. Min ci lɛ bä wä ni ji̱ ci kɛ da̱ŋ yɛn ɣän Kartum. Ɛ ɣöö mi ca wä go̱r bä ba tuc lɛ mac da̱r a luc ji̱. Ba jɛ ŋa̱c tin ci lɛ bikɛ ni luc. Mi wä kɛn ci kɔn däk luaak ba Kuoth bi kɔn wä ni raam. ci na thok mɛ luak Kuɔth bɛ waŋ luak Kuɔth. Lakin ci luak Kuɔth, luak Kuɔth kulɛ päl kɛ la rɛy. Haleluya. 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 Ɔ mɛ nath. Ɔ mɛ nath. Bi Kuɔth bɛ Kuɔth na bɛ bi Kuɔth bɛ Kuɔth. A kɔn ci luth na tɛr. Kuoth la rɔ da gɛrɛ kä la na kɛ kara mi te luth kɛ jɛ. Mɔ kɔn luth Kuoth puɔrɛ. Bɛ kɔn kam nhial kä bɛ kɔn kam bɛ kɔn piny kä bɛ kɔn luth bɛ jɛ. Kɛ ca ka ni lɛ diɔ kɔn nhial kɛ bɛ piny. Ɛ wä yɛ pɛn kä wi̱i̱ yɛ.